Mootichu baxantino roduuwi, amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanna addi assineno Isayaasi maxaafa la'nanna techo 12 rosonke ha'ne shinqoommo yaate. Maganu maassamiha ikko. Techo gumulote rosonke ikkawo sai 3 agani giddo assine hee'noommo xiinxallo giddo yaate. Konni aana Paaster Beyyenera addi addi xa'mo kayisanna isino dawaranna hattoonni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Maganu maassamiha ikko. Paaster, ateno Mootichu addi asse maassirohe. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu "Rebirth of Planet Earth" ወይም የምድር ዳግም መወለድ ወይም baattote galagale ilama yaanno birxicho afi'reyo. Konni aana noonke qummeessi Isayaasi fooliishsho 45 kiiro 12 haaraminohu. Konne la'ne ka'ne addi addi afiinni yaate xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo. Hakka ankera albaanni kayinni paasteri addi asse huuccatto assanke, baalunku huuccatto assi'neemmo, huucci'no. Huucci'neemmo. Maganonke nannanke, galatu, ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Oottonke kaayyo baalate galattineemmo. Hasiisaankere baala oottonke daafira, inteemmore, angeemmore, hee'neemmo mine, uddi'neemmo uddano, foolleemmo foole baala oottonkehu ateeti. Eanke, fulanke, hee'ranke atenniiti. Ninke wolqa dafi'noommoreeti, wolqanke ateeti. Galatu ate Maganinkera ikko. Tenne uulla richi baalu saeenna sa'aote sa'aakki heeshsho Mootichu Yesuus Kiristoosinni qixxeessoottonkehuno ateeti. Oosokki assoottonkehu Mootichinke Yesuus Kiristoosi mundeenni woxxoottonkehu ateeti. Woshshoottonkehu ateeti. Wolootaho qaalekki kulleemmo gede dooroottonkehuno ateeti. Galatami. Xa tenne yannayi qaalekki nabbambeemmo wote, qaalekki fanneemmo wote, ate ayyaani wodaninke ille fanaa gede xa'mineemmo, huucci'neemmohe. Mereeronke leelli, ninkeno tini sokka sa'aa wote macciishshitaare baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe, Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster, Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa, qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Wonenummonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study on the book of Isaiah. We are just to finish right now. Today is lesson 13 and the lesson title says "Rebirth of Planet Earth." And the memory text is taken from the book of Isaiah, chapter 65, verse 17. And it reads like this: "For behold, I create new heavens and a new earth, and the former shall not be remembered or come to mind." Brothers and sisters from Ethio Agape, we are doing in Sidama language, but the good news is if you listen Sidama, join with us till the end. In case not, then it's available in English and among Ethiopian language in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. Please join us with the language you speak. In English and many other international languages also, various media outlets, television, radio, and many others share the same content. Most important or most widely used is Hope Channel, the Hope Sabbath School, the 3ABN, Amazing Facts, and several others are there. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ በኢሳይያስ መጽሐፍ ላይ በሲዳምኛ ቋንቋ እያደረግን ያለነውን ጥናት ይዘን ቀርበናል። ትምህርት 13ን አብረን የምናጠና ይሆናል። የመታሰቢያ ጥቅሱ ኢሳይያስ ምዕራፍ 65 ቁጥር 17 ላይ ነው ያለው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ እነሆ አዲስ ሰማይና አዲስ ምድር እፈጥራለሁና የቀደሙትም አይታሰቡም ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህንን ጥናት የምናደርገው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን ጥናቱ በእንግሊዝኛ፣ በሌሎችም በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች፣ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች ደግሞ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ ሆፕ ቻነል ኢትዮጵያ የሚያቀርበው ነው። ስለዚህ በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከኛ ጋር ተመሳሳይ ይዘትን ተመሳሳይ ሀሳብን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo Maganu qaali togo yawo. Isayaasi leyina ontenna tonaa lamala, kuneeti haaro gordonna haaro baatto kalaqeemmona, albirino dihedantawo, wodanahono die'awo yaanno. Tenne aana addi addi hedo Paaster Beyyene Baraasihu ledo kayinse sunfeemmoha ikkawo. Paaster galagale ledonke nootto daafo, tenne wo'ma xiinxallo ledonke assootto daafo, albano Maganu fajjiro konni albaannino woyim koye gedensaannino ledonke nootto daafo Mootichu maassirohe. Techo xiinxallonke Isayaasi leyina ontenna leyina leete aana gumulote fooliishshubba aana torbitata ikkitinota anfoommo. Addi addi hedo aanaati tini xiinxallo noohuna, hanni Maganu qaale xiinxallatto woyite hattono tenne xiinxallonke borro aana afi'roottore hedo beehattonkeha ikkawo. Yanna Maganu ayyaaniranna atera oyeemmo. እሺ Maganu ohe wona hitto gede teyo Isayaasi maxaafa gumulo iillinsheemmo barraati. 16 lamala sa'u yaate Isayaasi maxaafi xiinxallo hananfummonkunni Maganu ninke ledo ikkeenna tenne xiinxallo gumulo iillishate dandiinoommo daafira Magano galaxxineemmo. Techo lame fooliishsho kikkinseemmo ikkina ege wo'mi wo'ma tenne harancho yanna giddo gunde danfeemmona lamenta fooliishsho Isayaasi leyina ontenna leyina lee kikkinseemmo yaate. Haaru gordinna haaro baatto daafira coyi'rawo Isayaasi lemiina Isayaasi leyina ontete aana kiiro tonaa lamala la'neemmote kunaati haaro baattonna haaro gordo kalaqeemmo yaanno. Albi gordi na albi baatto dihedanta, hedote nafa didagganno yaanno. Maganu haaro gordo haaro gobba kalaqaa wote bire baatto hatte haaro baattora heedhaari qaaggaakki geeshsha heddaakki geeshsha Maganu baalare soorrawo yaate. Mayiraati haaro gordonna haaro gobba kalaqate hasiisihu yiniha ikkiro, tini baatto hundase Maganu hedino gede di''ikkitino. Maganu hedino Maganu hedo cubbu soorrino yaate. Maganunnita hundu hedo cubbu soorrino daafira Maganu haaro asse galagale kalaqawo yaate. Cubbu hunino. Maganu hedo umita cubbu hunino. Baattono baattote aana hee'rawo manni baalu cubbuyi baino daafira Maganu galagale haaro asse kalaqeemmo baala yee uyino hexxooti la'neemmo. Xa Isayaasi layina ontete la'neemmori baalu gedensa Yesuusi daanno wote ikkawo richira calla dicoyi'ranno. Israeelete ooso qafadantinowiinni galagalte baattonsa higgaa wote Hakkawote afidhaa atoote, hakkawote afidhaa kaayyo, hakkawote baalare Maganu haaroonsaata kultaa hedono no. Goofimarchoho Mootichu Yesuusi Kiristoosi daanno wote xa taaga Israeele gobbansa higgote hanafino haaroo'mate looso gumulo iillishaahu Mootichu Yesuusi galagale daanno wote. Hakka geeshsha kayinni Israeelete ooso widoonni hige tenne haaroonsa jammaraata kuleyo yaate. Mitte mitte hassaawe hedo la'nummoha ikkiro 12 fooliishsho aana Isayaasi leyina onte kunaati haaro baattonna haaro gordo kalaqeemmo, sa'eyo baattonna sa'eyo gordo dihendayi hedote nafa didagganno yaate. Hakkiichi kayise 18 kiiro aana Yerusaalame hagiirreho dagate baala hagiirreho kalaqeemmo. 19 aana te aana wi'late huuro dimacciishshantanno. Wi'late huuro dimacciishshantanno. Fooliishsho lemote la'nummoha ikkiro xibbe diro wo'misikkinni reyanno dino reyanno yitaa hedo. Qaaqqimmasinni reyannohu dino xibbe diro ajayi hoseenna mannu xibbe xibbu diri geeshsha hee'raa gede dirinsa haqqete diri gede ikkawo yee coyi'ra dargi. Lemiina mittete kiiro lemiina mittete lemiina sasu geeshsha nooha la'neemmote mine mi'nitawo uminsa fultawo mi'nitewo mini giddo. Haqqe kaassawo kaassiyo haqqe uminsa ittawo. Lemiina shoolki kiiro woshshitae woshsha gara hanafaa heedheenna ani anga ane macciishsheemmo gale usummokkinni faayye faayye hedo. Tini hedo Israeelete ooso Maganoho ajajantoommero Maganu hedo tini Israeelete oosora Israeelete ooso togoo kaayyo togoo atoote tenne baatto aana Yesuusi galagale dayikkinni tenne baatto aana togoo atoote togoo kaayyo afidhanno gede Maganu hedooti yaate. Maganu baalare gudise haaroonsannohu barru daannona gudise baalare haaroonsara albaanni hatte haaroonsa Israeelete ooso aana hanafara hasi'rino. Israeelete ooso Maganoho ajajantoommero qafadanteyowiinni higgu gedensaanni Maganoho eeshshi yitoommero Maganu ledo sumuu yite hadhoommero togoo atoote tenne kaayyo afidhanno yaate. Kunni xa konne darga la'neemmori giddo gamu tenne uulla aana ikkaareeti. Gamu mayyitaani no? Baaluri koyita Isayaasi leyina ontikki fooliishsho gedensa kumu diro gedensaanni Yesuusi galagale tenne baatto dayihu gedensaanniiti kuni ikkaahu yitaana hatto yineemmokki gede hatto yaa abbitahu qarru maati? Xa konne darga reyo no yaate. Mannu geedhe reyanno ikkina lowo diro hee'rawo ikkina direyanno diyaanno konni darga. Konnira koye anfeemmo hedo gama Mootichu Yesuusi Kiristoosi galagale daanno wote wo'mitaate, gama kayinni Israeelete ooso qafadanteyowiinni higgu gedensaanni Maganoho ishshi yite hajajantuha ikkiro afidhanno atooti daafira coyidhanno hedooti yaate. Lemiina ontikki kiiro aana hiyyeeyyenna wilii'lichu gerechunnihu mitteenni ittawo hayisso yaate. Hiyyeeyyenna wilii'lichu gerechunnihu yaa mayyaate? Mitteenni itto ikkite Maganu baalare soorra haaro assa. Hiyyeeyyenna gereewu mimmito ledo mitte hiyyeeyye gereewu affuha ikkiro kubbite amadde qalxite amadde ittawo yaate tenne baatto. Xa tini hedo kayinni Mootichu Yesuusi galagale daanno wote ikkitaate. Hatto yiihu gedensaanni mayyaanno? Doobbiichu bootu gede hayisso itawo. Hamashshu sagaleno buko ikkitawo, buko itawo hamashshuno. Doobbiichu hinko maala itate Maala ittaa hinkooti. Kalaqamisi umisi maala itaa. Hatti hinko wo'muyi wo'ma soorrame doobbichu kalaqami wo'muyi wo'ma soorrame maala itanno doobbichi maala agure hayisso itaahu togoo soorro ikkitaahu goofimarchoho Yesuus Kiristoosi galagale daye baalare haaro assaati. Tenne hedo Isayaasi tonaamitteteno la'neemmo. Tonaamittete noo gedeenni noo hedo fooliishsho tonaamitte Isayaasi kiiro ontete lamalu geeshsha nooha la'neemmote Isayaasi leyina ontikki fooliishsho ledo mitteenni hadha hedooti la'neemmo yaate. Hakkuyi xalali ilaali'ya aana yaate. Kuni ikkawo. Xalalu ilaali Yerusaalamete hee'ra ilaala Tsiyooni ilaalaati. Tenne soorro Maganu konne tenne tenne soorro Israeelete aana abbaraate hasi'no. Wo'muyi wo'ma wo'muyi wo'ma Maganu hedo wo'mitaahu isi daannooti. Hakka geeshsha kayinni asse Israeelete aana hanafaraati hasi'nohuna Israeele kayinni Maganoho ajajantinokki daafira qafadanteyowi higgu gedensaannino birewiinni woyyiteyore ikkite leelliteyokki daafira tini hedo wo'muyi wo'ma insa aana wo'mate dandiitino. Kayinnilla goofimarchoho Mootichu Yesuusi Kiristoosi daanno wote wo'muyi wo'ma baalare haaro assaa wote, haaro gordo, haaro baatto kalaqaa wote tenne alame aana ikkaare baala sa'nummo doogo baala hambeemmohu barru daanno yaate. Layina leekki fooliishsho la'neemmo wote kiiro mittetenni kayinse la'neemmo wote hakko noo hedo maati? Dimitte hedootina addi addi ayinati hedo no. Kiiro mittete aana mayyee hanafawo? Maganu togo yaanno, gordu zuufaane'yaati, baatto lekka'ya kaxxeemmote. Loossinannie mini hiittooho? Ani ofolleemmo dargi maati? Ani fooliishshi'reemmo dargi maati? Konne baala anga'ya loossinona, baalu anehona yiihu gedensaanni, ani ani shaqqadunniwa umosi heeshshi assino wodaniwa hiiqqamino wodaniwa hee'reemmo, hiiqqamino wodana afi'nohuwa laeemmo yaanno. Maganu faayya mine minnoonnisi daafira dihagiidhanno. Hige likkete Maganu faayya mine giwa yaa dikkino. Magano hagiirsiisate Maganu mineeti yinoonniha worqete minate dandiinanni. Afi'noonnitino hakku danchaho. Maganu mine minnanni wote danchuri minate hasiisanno. Kayinni wodanu bushe hee'reenna, wodanu shokke hee'reenna, wodanaho naaxxa wo'mite heedheenna mine biifinsiha ikkiro Magano dihagiirsiisanno. Hakku biifewo mine ikkikkinni biifewo wodani Magano hagiirsiisanno. Hiiqqamino wodani Magano hagiirsiisanno. Kiiro sasete la'neemmote booto gorra'ahu manna shinoha gede asse laeemmo. Xa kakkalote shiqinshanni wote gamu booto shiqishi'ranno bashsho kakkalote, gamu wilii'licho shiqishanno, lemboola shiqishannohuno no, gide shiqishannohuno no kakkalote. Bootu kayinni jawiidiho. Hakkawote booto shiqishshari qeesootu kahinaate cubbo loossuha ikkiro bootu kakkalooti shiqqanno. Bootu kakkalo lowo woxe xa'mitanno. Lowo daafuro xa'mitanno. Booto nafa kakkalote shiqishiha ikkiro mittu mancho shinoha ikkiro manna shinohu gede asseeti kiireemmohu. Hatto yaa mayyaate? Dihagiirsiisae. Ane ane hagiirsiisaehu hiiqqamino wodanaati. Gerechu kakkalo wilii'licho nafa shiqishiha ikkiro woshicho shiqishinohu gede asseeti kiireemmohu. Woshicho dishiqinshayi kakkalote. Woshichu kakkalo Maganoho shiqisha xonate. Na hatto asseeti laeemmohu dihagiidheemmo ani. Maatiyya ane hagiirsiisaehu hiiqqamino wodanaati. Ontikki kiiro aana qaale'ya woy huuro'ya macciishshite waajjitare. Huuro'ya macciishshite, qaale'ya macciishshitine huxidhinayiri ki'ne Maganu qaale macciishshe. Maganu waajja hasiissawo. Maganu jawaho. Maganu bayiraho. Maganu coyi'raa wote haariimote gede assine la''atenna Maganu ledo haariimate dihasiissanno. Maganu ninke ledo darawo dikkino. Ninke ledo darawo dikkino. Na qaali'ya macciishshita wote huxidhaare. Hakkuriwa hige Maganu la''ata, Maganu coye baala galagale soorrata, Maganu xa koye lamereeti coyi'raahu yaate. Qoropho Maganu qorophe yee jawaata qaaleno coyi'raahu hexxono aanno konne darga. Iso mishshiori, wodaninsa shokkiori, wodaninsa Maganu ledo sumuu yinokkire goofimarchoho qaxxaasaatano kulaahu. Iso kayinni Magano doga nookkiha, doga nookkiha halaalunni Magano harunsidhaarinna isi yaannota iso waajjitaari kayinni afidhawo kaayyo maatino kulaahu yaate. Lamereeti koye la'ne. Lamereeti. Maganu doga giwa. Doga giwa Maganu. Dogate magansi'ra dihara Maganu. Magano dogate wo'miyo manchi bootu kakkalo abbo Maganu manna shinohu gede asseeti kiireemmohu. Isayaasi bashsho taaga Isayaasi maxaafa anafummoodeno anganewa diriirsitiniha ikkiro ani alba ki'ne wishshawu asseemmo yiino. Balaxxine hattee anga hayishidhine amme, anga'ne mundeete wo'mitinote. Kunnira dogate wo'mitino manna Maganu qaxxaasaata kulawo. Tenne fooliishsho aana Isayaasi dayina lee la'neemmote dogate wo'mitino magansi'ra Maganu haaraakkita na doggaare Maganu qaxxaasaata halaalunni kayinni halaalunni kayinni Maganu ammantewore kayi halaalu isi doogo hadhaare kayinni Maganu waagansa aannota kulawo yaate. Tonaasayikki kiiro la'neemmo wote ama beettose hayye assitawo gede, ama beettose marartawo gede, beettose jawaachishawo gede ani hatto asse jawaachisheemmo. La'inay wodani'neno hagiidhawo, miqichi'neno haaroo'mawo. Maganu anga waajjitannonsara waajjitannonsara leeltawo. Maganu baala haaro assawo. Hakkiichi ka'ne kiiro tonaa honsetenni lemiina mittu geeshsha nooha la'neemmo wote soqqantannore soanno Maganu. Xa mishiinerete yineemmori no tenne alame aana. Xa xa mishiinerete yinanni manni hiittooho? Ilamino qae lophino darga agure Maganu wongeela haare wolewa harawo mannaati. Sokka amaxxe Maganu sokka haare wolewa harawo manna mishiinerete. Bashsho Itiyophiya hattoo manni dayeti. Awuroppunni, Ameerikuyi, Kanaaduyi hattoo manni dayeti wongeela gaxarete mare tamaarsiisehuna. Tonaa honsikki kiiro leyina lee tonaa honsete ka'ne lemiina mittete nooha la'neemmo wote xa tini mishiinerete soqqamate yinanni hedo ada di akkalu gondoori hedo di haaru gondoori hedo callatena akkalu gondoori giddono Maganu hedo mannaho hattoote yaate. Soqqamaano ikkite hadhaayye. Na mereero'ne yaannota honsikki kiiro ni kayinse lemina mittu geeshshano hala'nemote mereero'ne malaate asseemmo. Insa giddonni gattinore ane duduwo macciishshitinokkirira dagara ayirrinye'ya la'inokki dagara wole dagara Terseesi yinanni dagara, Fuuxi yinanni dagara, Luudi yinanni dagara, Tobeeli yinanni dagara hakko heedhanno giddichora ane su'ma ane ayirrinye haadhe hakkiichira hadhanno gede soyemmohe. Mishineere asse soyemmo yaanno. Taaga qafadante daggure fulture Maganu anga hiittootero, Maganu hiittoo jawaata, Maganu hiittoo bayira ikkinota, Maganu gordonna gobba kalaqinohu jawu bayiru Magani noota, Magano affinokki daga wole kultaa gede insa soqqamaano asse soyemmo yaate. Maganu firdenni gattiyore, baatenni gattiyore Maganu soqqamaano asse soyannotaati kulaankehu yaate konne darga. Mamiira soyannohu? Iso affinokki dagawa soyanno. Wongeelu sokka haadhe hadhaari mishinerootaho yinanni insaati yaate. Na xa tenne mishinerete yinanni hedo konne darga xawiseeti reqecci asseeti kulaahu. Akkalu gondoori giddono noo sokkaati yaate. Na konne darga mannu Ayihudootu Maganiwa di uminsa daannona uminsa Ayihudootu manna hassayi hadhawa yaate. Mamaati noottohu ati Ayihudootu Magani? Ayihudootu mitto Maganooti te guzzidhawa Magani tayi hasidhaa daggawa diyaannona Ayihudootu uminsa tini daga noowa uminsa marte kultawo Terseesi yinanni darga, Luudi yinanni darga, Tobeeli yinanni darga xa koye mite mite giddicho ayifeyo qaalu giddona hakkiichira marte tini Magano affeyokki daga heedhawo dargaati. Kuri Magano affeyori Ayihudootu hakkiichira marte Maganinsa daafira kultawo. Magano affiyokki daga amme Maganunniwa yite woshshitawo. Qafadantiyowi higgu Ayihudooti mishineroota ikkite soqqantaare ikkite wole daga amme ninke Magano la'inanni amme ninke Maganiwa higge ninke Magani togooho yite Maganunniwa woshshitawo yaate. Isa koye Maatewoosi lemina sasete aana tenne hedo la'ne Maatewoosi lemina sase tonaa ontete aana Mootichu Yesuusi Kiristoosi mayyii Farisaawete ki'ne yaa mitto mancho ammansiisate baaru aana hadhinayi moola baatto aana no hadhinayi xeerto darga hadhinayi dayihu gedensaanni kayinni ki'newiinni lame ero busha ikkiho assitinayi. Hatto yaa mayyaate? Mishinerootu nootaati la'neemmo yaate. Hadhaarino yaate ninke Magano amme Ayihudootu Maganiwa yite hadhaarino yaate Buluy Kidaanete giddo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hadhe wongeela sabbakke manna baalaho yee kulikki nafa albaanni Ayihudootu tenne mishinerete yinanni hedo noote yaate insa albaanni እና hadhe yaate hattoore soyemmo yaate. Hakkuyi gedensaanni hakkuri marte wole dagara Maganu affinokki giddicho giddo halaalaanchu Magani daafira kultu gedensaanni qurbaana adhite daggawo kakkalo adhite dagganno angansa dimulla anga higga higgaawotena abbataarino kakkalo adhite shiqqa tini kuni qurbaani kuni tini kakkalo hadhiyowiinni Azaabete katamma gobba giddicho hadhu gedensaanni angansa adhite abbitawo qurbaani maati? Lubbote. Dimullaada Maganoho dibooto adhe daggana, digerecho adhe daggana, dimeicho adhe daggana, kunaati lubbo abbitawo yaate. Hattee Magano affinokki giddicho marte Magano wona Magano affinokki mannira Israeelete Magano halaalaancho Magano egentinokkira Maganu daafira kulte qurbaani yizo immellisanno. Hatto yaa mayyaate? Lubbo adhe dagganno. Maganu lowo geeshsha hagiidhanno ikkaati. Lowo geeshsha hagiidhanno. Diggidu kakkalona mannu kakka manna adhe dagganno yaate. Na hakko mannaati kakkalo adhe dagganno yaanno. Lowo geeshsha maala'lisanno maati? Lena lee lemiina mitte la'neemmo wote fooliishsho lena lee kiiro lemiina mittete aana nooha la'neemmo wote hakkuri giddonni Maganu kaahinaatenna Leewaawuyaane doorawo. Hiikko manni giddoyi? Tenne dagate Israeelete ooso marte halaalaanchu Magani daafira kulte Magano egentinokkire abbitawo. Abbitu gedensaanni hakku taaga Magano afinokkihu haqqaho, kinchoho, arrishshote aganaho sagadawo manni xa Magano afawo. Magano afihu gedensaanni Maganu insa giddonni Leewaawuyaanenna qeesoota ikkitaare doorawo yaa maala'linanni coye. Wole agurranna Israeelete ooso baala nafa beetekiristaanete assi'nanni magansi'ra dimassagganno. Magansi'nanni beetekiristaanete magansi'nanni gara massaggaari Leewaawuyaanetenna kaanaatete. Israeelete ooso mereeri doorroonni Leewi oosootinna Aarooni oosooti. Xa kayinni Leewi ooso widi gare ikkitinokkiri, Aarooni ooso gareno ikkitinokkiri gobbayi daggiyori kawiinni marre Maganu qaale kulleennansa Magano ammante daggiyore hakkoye insa mereerinni Maganu Leewaawuyaane kayisawo. Beetekiristaanete magansi'ra beete maqidasa giddo magansi'ra massaggaare Maganu ayeno dimallaadiyo yaate. Hakkuri dagguri wole Israeele ledo taalo ikkitino mabte afidhino yaate. Taalo kawanna ka'a higgukkinni taalo ikkite soqqantawo beetekiristaanete giddo. Na Maganu insa mereerinni tenne daga mereeri Tarsasinni dagguri, Luudi dagguri, wole giddichuwe daggu manni mereeri taagalla haqqanna kincho sagaddawo manni mereerinni kaahinaate kayisawo yaate. Taaga Aarooni garera calla uyinoonni kaahinaate qeesimma xa wole dagayi daggurirano Maganu insa mereerinni marara yaate. Umi Pheexiroosi 2 kiiro 9 10 la'nummoha ikkiro ki'ne maraxantinoonni doorantinoonni dagaati. Ki'ne doorantinoonni dagaati. Isi ayirrinye kultinanni gede doorantinoonni kaahinaati, qeesootaho ki'ne. Maganu risteeti ki'ne, baxxitinoonni mannaati. Baxxitinoonni mannaati. Na Maganu baala taashshe la''atano koye la'neemmo yaate. Hakkuyi gedensaanni xaano hatte hedooti halashshine la'neemmo. Isayaasi leyina lee lemiina mittete aana hakkuyi gedensaanni xa kuni mitto manna ikkawo yaate. Ammanaanote mittimma kalaqantawo. Koye noohuno ka'i wole giddicho abbinihuno gamba yee taaga mimmitu ledo coyi'raakki mannaati kuni. Mimmitu afiro shawwu yee ha'raa mannaati kuni. Zarensa mikinaati garensa ilantino gare mikinaatinni mimmitu ledo mimmitu anga kissaakki mannaati. Mitteenni ofoltettaakki mannaati. Xa kayinni ammanate mittimma kalaqantanno. Ammanate mittimma kalaqantanno. Zetsaati 15 kiiro 2 la'nummo ikkiro Israeele mayyaanno Maganu Israeelete uyino hexxo mayyitaate ki'ne Maganu mangiste kaahinaatootaati xalala dagaati yaanno. Xalala dagaati, baxxitinoonni dagaati, baxxitinoonni daga ikkitinanni anera sumuu yitiniha ikkiro, hajajo'ya agartiniha ikkiro baxxitinoonni daga ikkitinanni, Maganu xalala daga ikkitinanni, qeesoota kaahinaate ikkitinanni yee daga uyinonsati hexxo. Baalu Israeele baxxitino dagaati. Baala Israeele gisante addi ayinati dagaati. Maganu ayirrinye wolootaho kultaa gedeeti baxxitino ikkina di uminsara calla huxxa huxxidhe holtara dikkitino. Insa mereero kayinni hattee baxxitino daga mereero baala kainaatete yinoonni daga mereero kayinni addinni assine maranxoonniri Leewi ooso no yaate beete meqdesete loossaa gede. Leyana leekki fooliishsho lemina mittete la'nummo gede ikkiro kayinni albira albira wole daga Mooticha Yesuus Kiristoosa Magano tenne alame kalaqinoha Ayihudootu Magano ammante dagge taaga ki'ne baxxitinoonni dagaati yini manni ledo Israeelootu ledo mitteenni karsante insa mereerinnino Maganu Leewaawuyaane te calla uyino looso beetekiristaanete beete meqdesete assinannire magansi'ra massaggawo manna insa widoonni kayisa yaate. Wona yuummotella tini haaro dikkitino. Tini haaroo'mate bashsho ikke degenneworichooti haarorichooti. Hakkuyi gedensaanni xa ani togoo Israeelaawichaho yee garesi ilamasinni naaxxahu dihee'ranno. Maara naaxxahu yee Maganu baala mitto assi. Taaga Israeele calla afidhino kaayyo xa kuri ka'i woshshineenna daye mannino afi'riwe. Israeelete Magani haarinsawe haarihu gedensaanni insano insano beetekiristaanete beete meqdesete giddo kakkalo shiqishshaare asse kaahinaate asse haarinsa. Abiraami ooso ikkiteyokkire Abiraami sirchi giddo Israeelete giddo mitto afidheyokkire Leewi ooso ikkiteyokkire di Abiraami sirchi giddo mitto asse haara calla ikkikkinni beetekiristaane beete meqdesete assinanni beetekiristaanete woga baala beetekiristaanete assinanni magansi'ra massaggaari assinsare. Hakkuyi gedensaa insa mereero naaxxahuno deera ani Israeelaawichaho isi kayi dikkeho yaannono deera garesi mikinaati naaxxahu deera garesi mikinaati saalfataahuno deera garesinni ka'nohunni saalfataahuno deera ani shiima gareeti ani ichite ane gare togoote yaanni garesi mikinaati saalfataahuno deera garesi mikinaati naaxxaahuno deera mitto mannaati yaate ammanate mittimma kalaqantawo yaate ammanate mittimma kalaqantawo yaate tenneeti ammanate mittimma yinummoti. Addis Kidaane la'nummoha ikkiro haaro gondooro Maatiyoosi lemiina sette tonaa honsenna lemo la'neemmote hadhe daga baalate wongela sabbakke cuu'inayi ane harunsare harunsidhare asse ani alamete goofimarchi geeshsha ledo'ne noommo. Hakkuyinni ka'nohunni hawaariyaate assiteoti tenneeti yaate. Hawaariyaatete looso 22 kiiro 6 la'neemmote kayinnilla balaxxe Damaasqote noori Yerusaalamete Yihudaho baalaho heedhaa dagara aagintaabbe aagintaabbe maaro xa'midhe Maganu wiinni maaro dagganno'nena yitayi mannu Maganunniwa bunshe agure Maganunniwa higawo gede sabbakkinota la'neemmo. Di Israeelete callana daga wolete Maganu hedo hattoote yaate. Galaatiya 3 28 la'nummoha ikkiro Ayihudaawichu dino, Girikete manchi dino, borojjichuno dino, wolawichoho yinannihuno dino. Baariya yelle cawa yelle borojjichoho wolawichoho yinannihu dino. Meyaatino dino labbaahuno dino. Kiristoosinni baalunkunni mittoho. Baalu mittoho. Yesuusi ka'nohunni yaate. Yesuusi masqali mitto asse. Maganu mitto asse. Baalu mitto. Ammanaanote mittimma hattoote yaate. Kawiino dawo, ka'iino dawo, aliidino dawo, woliidino dawo. Hiitte gareino dawo, garesi la'nikki. Hattoo rodiimmaati. Maganu qaali kulaankete. Taaga Ayihudootaho uyinoonni kaayyo tenne wona wona Ayihudoota woshshi wote no Maganu diuminsara huxxa huxxidhe hakko maaxantara ikkikkinni Maganu gordonna gobba kalaqinohu mittu Magani noota wole dagara Maganu ayirrinye kultaraati ikkina woloota mishshara dikkino. Insa baxxite addi ofolto ikkino. Na taaga Ayihudootunna wole daga mereero noo badooshshi xa deeraho yaate. Hakko badooshshi bao. Hakko badooshshi bao. Tini masaalo, tini himano Isayaasiti wo'mitu mamooteeti yiniha ikkiro, Kiristoosi masqalu aana sutamihu gedensaanni wo'mu wo'ma wo'ma nooggoha ikkiro hakkawoteeti wo'mitino. Xa badooshshu wo'muyi wo'ma baeo yani Yesuusi hunehona isi widoonni baeona mannu widoonni xaano la'nayotino mito mitooti. Matsaafu kayi baeo ya heeraakki gedeeti kulaa. Wona yuummo gede Galaatiya 3 8 la'nummo ikkiro baalunku meyaaho labbaaho kuni Girikete kuni Ayihudaawete yinikkinni borojjichoho wolawichoho yinikkinni Kiristoosi ammaninohu baalu mittoho yaanno la'nummo yaate. Baalunkunni mitteenni mittu Magani oosooti. Mittu anni oosooti. Mittu anni ooso ikkitino daafira mittee ragidhaho. Mittu anni ooso di mitteenniiti beeqqitahu annu afi'noricho. Mine afi'noro baatto afi'noro annu mitteenni ragidhahu mittu anni ooso. Tini Maganu oosono hattooti. Ayihudaawichaho yinikki Girikete yinikki ko'onneeti ko'oyeeti yinikki mittu anni oosooti gedensaanni ragidhaawoteno mitteenniiti ragidhaari yaate. Na kunnira ninke xa hee'noommo kiristiyaani Maganu kaahinaati qeesoota Maganu xagge mannaho kullayi tenne mittimma eao gede assineemmo mannaati yaate. Maganu Ayihudootaho mallaadaho, Ayihudoota roorse baxaho yitaari kawiichinni afidhaahu rosu no yaate. Maganu Ayihudoota roorse dibaxaho. Maganu baala taashsheeti baxaahu. Reyinohuno alame baalate. Ayihudootu wolu manni aliidireno woriidireno dikkitino. Maganu albaanni taaloho yaate. Wona insa woshshiyo mikinaati Maganu xagge wolu kultaa gede ikkina insa Maganunni wolu manni roortinore ikkiteenna dikkino. Na kunni daafira haranchuyi garesinni egennosinni afasinni naaxxa ani aliidiho yitaa hedo afi'nohu hee'riha ikkiro Maganu qaali eosikkiho hakku Maganu qaale huwatinokkiho. Togo asseeti Maganu haaroonsa. Tenne haaroonsa tenne baatto aana hanafaho wo'muyi wo'ma kayinni gumulo ikkitaahu mootichu daannoteeti. Xa hanafote aanaati hee'noommo. Wo'muyi wo'ma diba'ino tini mittimma wo'muyi wo'ma didaggino. Xaano ane gare togoote ani togoohu yaannohu diagurino. Xaano anfayi hattoori Kiristoosi ammanino manni giddono sa'ne sa'ne anfayi no. Goofimarchoho kayinni Kiristoosi galagale daanno wote wo'muyi wo'ma ba'awo yaate. Isayaasi leyina lee lemiina lame lemiina shoolu geeshsha nooha la'neemmote haaru gordinna haaro baatto alba'yaanni kaajjite heedhawo gede sirchinsanna su'minsa kaajje uurrawo yaanno Maganu. Isayaasi maxaafasi cufaahu lame hedonni. Umi hedo Maganunni ammante Maganu hajajo agadhite kaajjite uurritaari waagansa afidhanno. Waagansa afidhanno. Haaro gordonna haaro gobba afidhanno. Maganu ooso ikkitanno. Mayyaanno? Su'minsa kaajje uurrawo. Sirchinsano dibao ya. Murama dino, buqqisama dino, ho'la dino. Kiristoosi masqali ka'nohunni hegerera heedhanno. Goofimarchinsa biifinoha ikkanno. Biifinoha ikkanno. Dee'ni yite gibboha ikkiro kayinni ba'ano no yaate. Ammananteori su'minsa diba'anno. Ba'aakki heeshsho afidhanno. Cubbaataamuna ba'ao insa. Cubbuno ba'ao, cubbuanni sheexaanuno ba'ao, cubbaataamu ba'ao yaate. Cubbaataamu ba'aara kiristaani akkeori baalu ammanta. Maxaafuno kulaa tenne. Maxaafuno kulaa. Hiitto ikkite ba'ao yinanni hedo aanaatilla. Mitu mitu giirantayi sammite heedhaa hegere yite ammantaarino cubbaataamma Maganu hiisse hunaa hunaa wote goofimarchoho. Ayino cubbaataamu ba'aata Maganu ammannoommori baalu ammanneemmo tenne. Kiristoosi ammanteori gattaatano baalunku ammanneemmo. Noo badooshshi shiimaho. Hakku badooshshi mitu mitu cubbaataamu xo'aakki giira giddo itantayi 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 xibbe diro lame xibbe diro miliyoone diro sammite hegerera giirate giddo itantayi xo'aakki giira giddo heedhawo yite ammanta. Mitu mitu kayinni dee'ni Maganu hatto diassino. Baalaho loosi'ne gede eemmo yino Magani mittu manchi lamalawo diro calla woy settawo diro tenne alame aana hee'rino manchi lamalawonna settawo diro assino cubbira miliyoone diro wo'ma giirate dikeeshshiisha Maganu hatto diassanno. Hakkuyira xiqiseno Milkiyaasi shoole. Mitte la'nummoha ikkiro rumushshinsa nafa digatawo, sininsano digatawo. Buko ikkitawo gufante, buko ikkitawo. Dicubbataamu callana cubbu anni sheexaanu nafa giiramayi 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 sammi yee miliyoone diro deera. Isino buko ikkawo. Dihendaayiwe yaanno. Taaga baatto dihendayi. Mannu giiramayi mulekki hee'raha ikkiro haaro baattotira hagiirrita dikkitano. Hagiidhite dafatto kawaa mulekki mannu giirama giiramaaha la'na. Hakkoye dila'atto ati. Buko ikke baalu cubbataamu baalu buko ikkita. Buluulo ikkite ba'anno giirante. Sheexaanu Magano ammanteori kayinni su'minsa diba'awo, zarensa diba'awo, layikkita buqqisama dino, layikkita reya dino, layikkita wi'la dino, hegerera heedhawo. Hattoo barri daannooti. Na lamenti fooliishsho Isayaasi leyina ontunna leyina leyu konneeti yaannohuna umi'nera sunuyi maxaafa Maxaafu Quduse xalala maxaafa amaddine umi'nera konne maxaafa lashshitine la'inanni gede jawaachisheemmo'ne. Maganu maassi'ronke. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxantino roduuwa, Maganu techono wo'ma woyite assante gede danchu daninni rosiisionke. Su'misi maassaminoha ikko. Techo wonanummonte gede kaimaho 13 xiinxallo assine gunda hee'noommo yaate. Gumulote xiinxallonke ikkitino daafo Isayaasi maxaafi aana maa maa la'nummo yitaata birxicho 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 calla ledoye kayinse gumulote widira hinge e'neemmo yaate. Qaagginaha ikkiro roso mittu aana crisis of identity woyim ayimmate raaqama yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallinoommo. Roso lamu aana crisis of leadership massagote raaqama yaannohu aana la'noommo. Roso sasu aana when your world is falling apart woyim baaluri angayi fulinoha lawaa woyite fulaa woyite yaannoha la'ne roso shoolu aana the hard way ayirritawo raantate doogoyi yaannoha la'noommo. Roso ontu aanano noble prince of peace ayirrado keeru moote yaannoha ledo la'noommo. Roso lee aana playing God Maganu aana haariima Magano qacifata yaannohunni xiinxallinoommo. Roso lamala aana defeat of the Assyrians woyim Asoorootu qeelama yaannoha xiinxalline roso sette roso settu aana comfort my people daga'ya sheshifachishshe yaannohunni Maganu qaale ledo xiinxallinoommo. Roso honsu aana to serve and to save soqqamatenna gatisate yaannoha la'ne roso tonnu aana doing the unthinkable hendayi ikkire dhaggeeffachinshaayire dhaggeeffantannire assa yaannoha la'ne roso tonaa mitu aana waging love woyim baxillu baatooshshe la'noommo. Roso tonaa layinkihu aana sa'u lamalara yaate desire of nations woyim dagoomu yorto yaannoha la'ne Maganu fajjo techono rebirth of planet earth woyim baattote wirro ilama galagale ilama yaannoha xiinxallinoommo yaate. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalay kayinse haaro sasu agani rosooti assineemmohu. Konni sasu agani rosi birxichi yaannohu The Promise, God's Everlasting Covenant. Maganu qaale e'eoha, Maganu eeggo woy Maganu qaale e'eoha hegere gondoorosi xiinxallineemmo yanna ikkitaonke yaate. Magano sa'utera baala galantayi daggawote giddono addi asse wodaninkera coyi'ra gede huucci'nayi keeshshineemmoha ikkawo yaate. Maganu daganke, gobbanke, baattonke addi asse la'awo gede huuccattonke suffawote. Techo xiinxallo gumulate baalunku ane ledo Magano galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, assoottonke ikkoottonkerichira baalaho galaxxineemmohe. Isayaasi maxaafa umi kayinse xiinxallinammora ati oottonke roso adhinammora kaa'loottonke daafo maassami. Paasteri techono ikko sa'u xiinxallubba giddo addi assite kaa'loottosi daafo qaalekki rosiisankera irko ikkoottosi daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke xiinxallinoommohunni ronsoommohunni heeshshonke giddo guma laallammora ate widira qa'mi'nammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Daganke, gobbanke, baattonke addi assite la''attora macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ate hasidhahe coyi aana baala leeltayi kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Kaa'loottonke galatami, galagalle noo assineemmo xiinxallora gumulote heeshshonkera ati annimmakki massagattonkera huucci'neemmohe. Tee baala albakki shiqinsheemmo baxaanchinke Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa wonenummonte gede God's Everlasting Covenant woyim Maganu hegere gondooro yaanno birxichinni roso mitto daanno daggawo lamalara woyim lesson one ledo haa'ne shinqeemmoha ikkawo yaate. Hakkoye ledo assinammo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Gambisetenna daattora annannaho waaga aattora Gambisetenna daattora annannaho waaga aattora Seede dairenna warru caali gumura mayrenna himannoy baale alamela alla bushane maali lubbo'ya itonke ayreyote saale Seede dairenna.